Ацы квартирӕтӕ радтой фабрикӕйӕ, Лентоткацкой фабрикӕйӕ. Махон куыста уым, ӕфтӕсазы мӕрдӕг полмастерӕй. Ацы зӕххытӕ дӕр мах не сты, уыдон дӕр фабрикӕйы сты. Фӕлӕ дзы мах уӕддӕр истытӕ бакӕнӕм. Фӕлӕ сӕ любой рӕстӕг дӕр райсдзысты, уыдон сты мӕ. Ӕз райгуырдтӕн Чиколайы, фӕндзӕм къласмӕ куы цыдтӕн, уӕдӕй фӕстӕмӕ цыдтӕн клубмӕ кафджытӕм, кафджыты къорды архайдтон. Уӕд уый фӕстӕ дӕс къласы куы уыдӕн, уӕд бацыдтӕн училище искусствомӕ. Ӕз цыдтӕн ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕгӕй, зӕгъӕм, бацӕуын, зӕгъгӕ. Ӕмӕ фыццаг экзаменӕй рацыдтӕн, дыууӕ райстон, ӕмӕ уыцы заманы машинӕтӕ ӕмӕ дӕгъӕлтӕ ӕмӕ ӕхцатӕ фыстой 72 азы. Мӕ мӕ хо загъта, махӕй иу ахуыргӕнӕг мӕнӕн ӕгъгъӕд у. Мӕ фыд уыди хӕсты. Хӕстӕй куы ссыди, уӕд фондз азы ма Садоны офицерты хицауӕй куыста. Мӕ ӕрвыстой киномеханикыл ахуыр кӕнынмӕ город Загорск под Москвой. Мӕ йӕ нӕ уагътой, фӕлӕ уӕддӕр ацыди, мӕ сахуыр кодта. Мӕ киномеханикӕй дӕр бирӕ фӕкуыста. Хохтӕ йеддӕм-иу, Задӕлескътӕ йеддӕм, Донифарстӕ йеддӕм-иу аласта кинотӕ. Стӕй уӕд фӕстагмӕ йӕхицӕн машинӕ сремонт кодта ӕмӕ бардӕ ласта фермӕтӕм. Иу ахӕм бон куы уыди, уӕд йӕ машинӕйы рулевой управлени нал скуыста, мӕ йӕ бӕлӕстӕм бахаста. Мӕ дыууӕ боны фӕстӕ амарди Ӕрыдоны больницӕйы. Гыццыл ограждение дзы кӕндзыстӕм, стӕй ам стройкӕ цӕудзӕн. Мӕ ӕвӕццӕгӕн мын айы онг Ам ма ноджыдӕр гыццыл кухни аразӕм. Мӕ сӕ систон, уый тыххӕй ӕмӕ ныппырх сты. Мӕ сӕ акалӕм. Мусоры ӕхцайыл дӕр зилын. Мӕ мын рӕстӕджы йас нӕ вӕййы, бонӕй лӕг нӕ зилы. Мӕ йас рӕстӕг нӕй. Алы бон дӕр фӕзилыс? Алы бон дӕр, дӕс бонӕй дӕс бонмӕ нӕ хца сдават кӕнын хъӕуы. Дӕс бонӕй дӕс бонмӕ. Хӕдзары куыстытӕ йӕ иууылдӕр дӕхиуыл сты, нӕ? Мӕхимӕ кӕсынц иууылдӕр. Ма дын зын нӕу? Мӕ лӕг цы бакӕна? Мӕ лӕппумӕ кӕны йӕхимӕ. Новочеркасскмӕ, фӕлӕ мӕ хӕдзар куыд ныууадзон, мӕ куыд ацӕуон. Ӕнцондӕр дын нӕ уаид уым? Ӕнцондӕр уаид, фӕлӕ лӕг куы сахуыр уа цӕхӕрадоны кусын адӕмимӕ, уӕд кӕм 1976 азӕй нырмӕ ахӕм кусын. Клубы фӕкуыстон. Кусын куы райдыдтон, ардӕм мӕ рарвыстой кусынмӕ директорӕй, фӕлӕ мӕм кафджытӕ дӕр уыди, ӕмӕ дӕс мӕйы фӕстӕ Моргуатӕм смой кодтон. Мам баззадтӕн Кӕрдзыны хъӕуы. Мӕ, мӕ куыст размӕ цыди. Адӕймаг кӕм схъомыл вӕййы мӕ ӕндӕр ранмӕ куы рцӕуы, мой куы скӕны, уӕд уже куыд фӕзӕгъынц, кӕй уӕрдоны сбадай, уыдоны зарӕг кӕнын фӕхъӕуы. Хицауадимӕ дӕр тынг хорз цардтӕн. Ницы зӕгъӕн и. Фӕлӕ клубтӕ филиалтӕ скодтой ӕстӕсӕм азы ӕмӕ уӕдӕй нырмӕ та хъалагъурӕй кусын клубы. Уӕддӕр мӕ зӕрдӕ сыл нӕ ивын. Йе рзымӕгмӕ сӕ лыг кӕнын хъӕуы. Мӕ сӕ калын хъӕуы, лыг кӕнын сӕ хъӕуы, сӕ дидинӕг куы ацӕуы, уӕд мӕнӕ хус дидинджытӕ нӕ, мӕ сӕ уӕд лыг кӕнын хъӕуы, цӕмӕй ног ӕвзӕрттӕ ссӕуа, мӕ ног дидинӕг рауадза, уый тыххӕй мӕнӕ зӕрӕдтӕ алыг кӕнын хъӕуы. Розытимӕ ӕнцон архайӕн у, нӕ, фӕлӕ сӕм зилын хъӕуы постоянно дӕр. Зилын, кӕм сӕ лыг кӕнын хъӕуы, кӕм сыл дон кӕнын хъӕуы. Ер ӕнӕуый дидинджытӕ куы ныссадзай, уӕд уыдонмӕ уыйас зилын нӕ хъӕуы. Курага бӕлӕстӕ уалдзӕджы тынг дидинӕг ракалдтой, фӕлӕ не рбауазалтӕ кодта ӕвиппайды ӕмӕ сӕ дидинӕг дӕр ӕрызгъӕлди, сӕ сыф дӕр бахус сты. Мӕ сӕ ӕркалын хъӕуы фӕззӕджы, цӕмӕй иннӕ аз мауал уой ам. Ӕрвӕзын кӕнынц Нали? Нали. Уыдон гӕбазгай хауынц сӕ къалиутӕ ӕмӕ сӕ нали аирвӕзын кӕнын мӕ сӕ хъӕуы акалын. Чындзы куы рцыдтӕн, уӕд сӕм фондз мӕйы куы фӕдӕн, уӕд больницӕмӕ бахаудтон. Мӕ дыууӕ азы больницӕтыл фӕрахау-бахау кодтон, операцитӕ мын уыди ракты больницӕйы дӕр. Дыууӕ операцийы Елхоты, стӕй уыд ракты больницӕйы. Мӕ тыхӕй аирвӕзтӕн. Мӕ мын Чкалайы дӕр куывд скодтой, ам дӕр мын куывд скодтой мӕ бинонтӕ. Никуы мын загътой, мӕнӕ ӕртӕ азы фӕстӕ мын райгуырди сывӕллон дӕр, мӕ мын адӕм цардтой, сывӕллоны нӕ уыдзӕн, мӕ йӕ арвитут, цӕмӕ дзы кӕнут, зӕгъгӕ. Фӕлӕ никуы загътой уыдон сывӕллоны тыххӕй ницы. Цыма рагӕй дӕр уыдонмӕ цардтӕн, афтӕ мӕм касти. Сӕхимӕ мӕ хӕстӕг райстой мӕ Мӕ хицау мын дынджыр ведрайы дон ӕрбахӕсгӕ куы федта, уӕддӕр мӕм иу хыл кодта, ӕз дам ӕй мӕ тракторыл ӕрбаддзынӕн. Мӕ хицаумӕ иу ӕнӕхъӕн сыхӕй дӕр ӕнхъӕлмӕ кастысты. Силос сын-иу ӕрласта йӕ ковшы, мӕ йӕ дуармӕ ӕркалдта, ӕмӕ-иу алчидӕр ахаста йӕ хъомтӕн силос. Елхоты комы сын иу картоф конд уыди, Ӕмӕ мӕ иу фӕндыди мӕн дӕр семӕ ацӕуын быдырмӕ. Мӕ мын ауагъта, ды, дам, дӕхи нӕ бауромдзынӕ ӕмӕ, дам, фӕлтау хӕдзары узӕгӕ. Мӕ хицау мын тынг хорз уыди. Дӕ, мӕнӕ ракты больницӕйы куы хуыссыдтӕн, уӕддӕр йӕ усӕн загъта, сыст ма ацу, мӕ цалынмӕ уыцы чындз йӕ къӕхтыл слӕууа, уӕдмӕ, дам, мауал ӕрцу. Мӕ мӕ дӕсбоны мӕм фӕкасти. Мӕ уый дӕр цас хорздзинад у. Искӕй хӕдзармӕ куы бацӕуай ӕмӕ фондз мӕймӕ больницӕтыл куы рахау-бахау кӕнай, уӕд. Зындзинад мын цӕмӕй уыди, ӕртӕккӕ мой скӕнынц уже цӕттӕ хӕдзармӕ, цӕттӕ хабӕрттӕм. Махӕн та нӕ тыргътӕ дӕр уыдысты гом. Мӕ мит-иу куы рауарыди, уӕд мӕ дуар гом кӕнын дӕр-иу нал куымдта. Ӕмӕ уӕд фыццаг-иу сельсоветӕй иу справкӕ радтой, цӕмӕй кирпичтӕн радтой уый тыххӕй Беслӕны. Мӕ мын Миндурӕн радтой гӕххӕтт. Мӕ ацыдтӕн, мӕ мамӕ ном ноджыдӕр иу миндуры радтой, мӕ дыууӕ миндуры ӕрластон облицовкӕ кӕнынмӕ. Афтӕмӕй мӕ файнус дӕр ма уыд урс силикатный дур ӕрласта горӕтӕй, скодтам облицовкӕ. Ма афтӕмӕй фӕцардтӕн 15 азы уыдонимӕ, стӕй уӕд махонӕн радтой мӕнӕ фабрикӕйы ацы квартирӕ. Фос дардтам, хъомтӕ, дыууӕ хъуджы мӕм уыди, фӕлӕ иу заман кӕцы уыди, уый нал хъуыды кӕнын, мӕ цонг асасти рахиз ӕмӕ мӕ бон уже нал уыди дуцын. Рисгӕ мын кодта Елизаровский аппаратимӕ фыдӕн. Мӕй гипсы, мӕй та Елизаровский аппаратимӕ мӕ уже мӕ бон нал уыди ӕд хъомты дуцын. Мысауӕй кодтон мӕхӕдӕг. 13 мини дыууӕ хъуджы радтон. Дӕс къофӕй ма дӕс километры Хурыхъӕуы границӕйыл Хурыхъӕуы границӕйыл куыста. Ӕмӕ йӕ хъӕр уырдыгӕй ардӕм хъуысыди. Телефонӕй не загътай? Телефонӕй не загътон, дыууӕ хуыздӕр радтон, 13 мины фӕхъӕр кодта ӕмӕ банцади. Конечно, аслам уыди. Фӕлӕ мӕ бон нал уыди. Хъуамӕ искӕй ссардтаин ӕддейы лӕппутӕй, мӕ хъуджы къахыл ма мын фӕхӕц, зӕгъгӕ. О, цӕугӕ кодта. Ӕмӕ иууылдӕр-иу алыгъдысты. Ӕз мӕ бон нал уыди. Уый байгом кодтон ямы. Цӕмӕ, цӕмӕ? Просто. Кӕсайӕм уый тыххӕй? Мӕ дзы доны йеддӕмӕ ницы кӕлы. Нӕ дзы кӕлы? Дзы ницы нӕ уыди. Ницы нӕ уыди? Дон дӕр дзы нӕ уыди. Дон дӕр дзы нӕ уыди? Давид, Заретӕй уарзыс? Заретӕй замечание того гена. Фыдуаг дӕ, Давид? Хо. Мӕнӕм дардӕй кӕсы, нӕ? Смина нӕм дардӕй кӕсы. Смина, рауай махмӕ. Мах-иу мӕнӕ зӕронд устытӕн дӕр бӕрӕгбонтӕ-иу сарӕзтам ӕмӕ ку клубы, ку сельсоветы ӕмӕ-иу сын бадт дӕр-иу скодтам. Мӕнӕ тынг уважать кодтой хистӕртӕ дӕр. Гъер мӕнӕ ацӕут Кӕрдзыны ӕмӕ бафӕрсут. Ӕмӕ нӕм хорз цӕстӕй кастысты. Хъӕуы бӕрӕгбӕттӕ дӕр-иу скодтам, тынг дынджыр бӕрӕгбӕттӕ, галтӕ дзы-иу аргӕвстой ӕмӕ ӕнӕхъӕн хъӕу-иу ӕрӕмбырд сты. Совхоз дӕр баххуыс кодта, бынӕтты чи кусы, ахӕм адӕм кӕрдзынӕй чи ацыди, ахӕмтӕ дӕр-иу баххуыс кодтой. Ӕмӕ-иу тынг дынджыр бӕрӕгбӕттӕ-иу скодтам. Стӕй совхоз куы нал уыди, уӕд уже гыццыл фӕэдыстӕм. Мӕ Хъамбердиаты Мысосты бӕрӕгбӕттӕ дӕр кӕнын райдыдтам алы аз дӕр. Алы аз дӕр кӕм райгуырди, уыцы хӕдзары цур дынджыр концерттӕ равдыстам, фысджытӕм-иу бадзырдтам ӕмӕ нӕм нӕ фысджытӕ дӕр-иу ӕрцыдысты. Сывӕллӕттимӕ нын тынг ӕнцон уыди кусын, уый тыххӕй ӕмӕ лӕг сывӕллон куы уарза, уӕд дын йӕ зӕрдӕ дӕр базондзӕн, цы характер ӕм и, уый дӕр базондзӕн ӕмӕ нын ӕнцон кусӕн уыди. Ӕнцон кусӕн уыди ӕмӕ нӕм тынг бирӕ цыди кафынмӕ, фӕндырӕй цӕгъдынмӕ дӕр, балалайкӕтӕй цӕгъдынмӕ дӕр, зарынмӕ дӕр. Тынг бирӕ адӕм нӕм цыди. 90-тӕ нӕм цыди, 95 уыйас сывӕллӕттӕ нӕм цыди. Фӕндыди мӕ рекорд сӕвӕрын, фӕлӕ дын чынчырнасмӕ нӕ Нӕ рауади. Нӕ рауади. Не рзадысты дӕ насты? Дыууӕ насы. Дыууӕ ӕрмӕстдӕр. Дыууӕ. Гыццылтӕ, нӕ? Ма цы фесты, цы уыцы насты? Иуылдӕр мӕлдзыг бахордта. Цалынмӕ мах ныхас кодтам ӕддейы, уӕдмӕ нын азтӕ дӕр сфыхтысты. Мӕ сӕ сисӕм. Мӕхӕдӕг дӕр ныссадзын, фӕлӕ ацы аз мӕм не рзади. Ай мын радта Богазты Арсӕмӕг, мӕ чызджы хицау. Мон цӕуылнӕ рзади ацы аз? Зӕхх уже фаджысхъуаг у, фаджысӕй хъӕуы. Ӕмӕ адӕймагмӕ нӕлгоймаг куы нӕ фӕкӕса, уӕд ӕндӕр сыхӕгтӕм ис йед фаджыс, цӕмӕй йӕ цӕхӕрадоны ныккӕнон. Мӕ ӕрбаласын хъӕуы. Бирӕтӕ мӕ нӕ базонынц дыгурон дӕр. Фӕлӕ иногда мӕ диалект чи у, уӕддӕр бӕрӕг вӕййы дыгурон дӕн, уый. Исты ныхас, может быть, раст нӕ фӕзӕгъын. Мӕ цӕгатмӕ куы бацӕуон, ме фсымӕр уым нӕй, мӕ хистӕр хо ахуыргӕнӕгӕй чи кусы, мӕ мын тынг зын дзурӕн вӕййы уже дыгуронау. Фӕлтау иронау дзурдзӕн. Мӕ мын-иу афтӕ загътой, дӕ сывӕллӕттӕ, дам, цӕуылнӕ сахуыр кодтай дыгуронау. Мӕ Ага. Мӕ лӕппу чи амарди, уый сӕ сӕ ныхӕсты от начала до конца фӕци. Мӕ-иу наградӕтӕ дӕр ын ис. Дыууӕ хатты йын Цӕцӕнӕй арвыстой медаль за мужество. Мӕ ницы. Уӕд Налцыккы ӕртӕ боны хӕст куы уыди, уӕд уым уыдысты ӕмӕ нӕм 58-й армийы хицау ӕрбадзырдта: Спасибо вам за такого сына, что воспитали такого мужественного сына. Мӕ загътон амарди, ӕвӕццӕгӕн. Мӕ уд махон мӕ телефон мӕ къухӕй байста, мадам, что случилось, что случилось, мадам. Если нас президент поймет, мадам, его документы послали, медаль за мужество уже ӕртыккаг хатт. Медаль Жукова сӕрвыстой. Ну, йӕм наградӕтӕ уыди. Онкология. Йӕ легкий кӕрон онкология уыди, мӕ йӕм нӕ базыдтой, мӕ мӕ Южныймӕ дӕр арвыстой, мӕ къуырийӕ царди, мӕ 18 азӕй нырмӕ цӕрын иунӕгӕй. Мӕ лӕппуйӕн уыди ус, дыууӕ сывӕллоны. Уымӕн дӕр йӕ мад иунӕгӕй царди мӕ уӕд йӕ цӕгатмӕ ацыди. Цалдӕр азы ма фӕцарди, ӕртӕ азы мемӕ, стӕй уӕд ацыдысты. Ӕз сӕм фӕцӕуын, сывӕллӕттӕ дӕр мӕм ӕруайынц. Ну, в основном разил-базил кӕнынмӕ сӕм мӕхӕдӕг арӕхдӕр бацӕуын. Ацы хъӕуӕй стут уым? О. Дыууӕ тигъыл дӕр цӕрынц ардыгӕй ацы уынджы. Сахуыр дӕн уже иунӕгӕй. Ме фсымӕр дӕр иу-дыууӕ азы мемӕ фӕцарди ӕмӕ мын ӕххуыс кодта. Фӕлӕ кусгӕ кодта ӕмӕ ацыди горӕтмӕ. Уже сахуыр дӕн иунӕгӕй. Ӕриу мӕ хомӕ куы ссыдтӕн горӕтмӕ, уӕд-иу мӕ сӕрмӕ кӕуылты рахастон, уый нал зыдтон. Ер ахӕм фӕахуыр кодта, ахӕм фӕцыди клубмӕ дӕр ӕмӕ куы ацӕуынц, уӕд хъӕу, хъӕу бирӕтӕ нӕ уарзынц. Нӕ уарзынц бирӕтӕ. Чи цӕхӕрадоны кусын нӕ уарзы, чи фос нӕ уарзы. Ӕмӕ афтӕмӕй та зын у цӕрын хъӕуы мидӕг. Адӕймаджы цы хъӕуы? Спокойствие. Дӕ сӕгтӕ дӕр дзӕбӕх куыд уой, дӕхиуӕттӕ дӕр, дӕ бинонтӕ дӕр. Гъер дын хъӕуы условитӕ куы уа, ваннӕйӕ, туалетӕй, алцыдӕр, отопление, уӕд город кӕцырдыгӕй, дӕ куыст ам куы уа хъӕуы мидӕг. Хъӕуы уже адӕм сразу дӕр базыдтон се ппӕты дӕр. Семӕ нӕ куыстон ма уже афтӕмӕй фембӕлдтытӕ-иу кодтам. Йӕ иу хъуыддаг дӕ бон баивын куы уаид, уӕд уый цавӕр хъуыддаг уыд? Мӕ лӕппуйы фӕстӕмӕ раздӕхин.